Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 8, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Chin Brotherhood in Tedim peng ah ralhrang 40 an kap that. Thla 10 sungah kum 18 hnuai minung 262 an thi. Sakai ramṭhen ah ralhrang in mino 13 an kai. November ni 7 sun ni ralhrang thi zat. Thailand in Myanmar mi 47 ralhrang hnenah an kuat ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chin Brotherhood in Tedim peng ah ralhrang 40 an kap that. Chin ramkulh Tedim khuapi ihsin hmunram nawk ding ih suak ralhrang pawl an rak donak ah ralhrang minung 40 an thi ih, ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam ṭhahnem zet an laksak thei tlunah ralhrang nung lai in kaih ngahmi an neih vekin ralhrang pawl in an sualpitmi nunau pakhat telin mipi minung 14 an runsuak ngah thu Chin Brotherhood cun November ni 7 zanlam ah ca an suah. Tedim peng sung ih operation thuthang latu pawl cun Chin ramkulh sung ih dohthlengnak sualtu pawl kompi cang pakhat a simi le casuah le ṭongkam lawng si loin a tak in ralhrang dotu Chin Brotherhood pawl in ralhrang an do dan ah unau hrekkhat le ralhrang lamṭang lawpi pawl cun Chin Brotherhood pawl in ralhrang an do lo, ralhrang an zoh liam men an ti nain Chin Brotherhood pawl cun ṭongkam lawng si loin a tak in ralhrang do awknak an fehpi. Chin ramkulh Uibula khuapi ihsin Falam pantu ralhrang pawl cu unau Chin ralthuam kai pawl cun ralhrang kan do an ti nain meithal kap puak loin an zoh liam ih ralhrang pawl cu Falam khuapi an pan ruahro. Cu laklai ah Chin Brotherhood pawl cun a tak in ralhrang an do ih ralhrang minung 40 an thiamfai. Ralhrang nung lai ih an kaih ngahmi a um vekin tualsung mipi an kaihmi pawl khal an runsuak ngah tiah Tedim peng sung ih operation thuthang latu pawl cun an sim. Chin Brotherhood pawl in ralhrang minung 40 an thiamfai thu le ralhrang an do dan pawl a hnuai lam vekin an tarlang. 2025 kum October ni 29 sun ihsin thawk ralhrang thazaang mipum 400 pawl cun tualsung mipi hrekkhat an kai ih ralphaw ah an hmang. Cutin Tedim khuapi in Kale lamzin Taingen lam ah ralhmai an sial. Hmunram nawktu ralhrang le Chin Brotherhood karlak ah nitin rori in do awknak a suak. 2025 November ni 6 sun ah Chin Brotherhood cun ralhrang pawl ih an kaihmi pawngsual tong nunau pakhat telin tualsung mipi minung 14 pawl cu ralhrang kut sungin kan runsuah thei tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam cerek kan laksak ngah. Ralhrang do awknak kan fehpimi ah ralhrang minung 40 kan thiamfai ih ralhrang lam hriamhma ngah an tam tlunah ralhrang tlansuaktu khal an um. Chin Brotherhood cun ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal kan laksak tlunah tualsung mipi neihmi mawṭaw an ruksakmi khal kan laksak ngah. Ralhrang nung lai in kaih ngahmi khal kan nei. Ralhrang pawl cu a liamcia October ni 26 sun ihsin Chin ramkulh Tedim khuapi sung ih Khalaya 269 ah Mi-17 phun helicopter thawn ṭum 26 ṭum in ralhrang thazaang mipum 500 hrawng an hon kuat hnu ah hmunram nawk in ralhmai an sial. Ralhrang do awknak kan fehpi dan cu hitin a si. 2025 kum October ni 29 sun ah Tedim khuapi sung ih ralhrang thazaang mipum 200 tlun ke thawn hmunram nawk pawl cu Sehzang khua ah um hmunkhuar in zan an riak. Pehzom ih hmunram nawk ralhrang pawl cu October ni 30 sun ah Tedim le Kale lamzin, Timlo lamzin ṭiak kiangkap ah nasa tak in kan rak do ih ralhrang lam mithi le hriamhma ngah an tam tuk ruangah hmainawk lan thei nawn loin cuih hmun ah an riak. October ni 31 sun ah Tedim khuapi Khalaya 169 ihsin ralhrang thazaang mipum 80 pawl cu raldo bawm dingin an thlah. November ni 1 sun ah kannih Chin Brotherhood le ralhrang karlak ah nasa tak in do awknak a suak ih ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam hrekkhat kan laksak ngah. Cuih tlunah ralhrang pawl in tualsung mipi neihmi mawṭaw an laksakmi khal ralhrang kut sungin kan laksak thei sal. November ni 2 sun khal ah kap hnih karlak nasa tak in do awknak a suak. November ni 3 sun ah ralhrang pawl cun tualsung mipi pawl kai in ralphaw an hmang in hmunram an nawk peh vivo ruangah Tedim le Kale lamzin Suangpi khua ihsin a suaktu ralhrang pawl cu nasa tak in kan rak do. November ni 6 sun ah ralhrang pawl in ralphaw ih an kaihmi le an pawngsualmi nunau pakhat telin tualsung mipi minung 14 pawl cu ralhrang kut sungin kan runsuak ngah. Ralhrang do awknak kan fehpimi ah ralhrang nung lai ih kaih ngahmi khal kan nei tiah Chin Brotherhood cun casuah an tuahmi ah an langter. Thla 10 sungah kum 18 hnuai minung 262 an thi. Myanmar ram sung hmun tinkim ah ralhrang le an kut hnuai ih ralthuam kai pawl ruangah thla 10 sungah kum 18 hnuai nauhak minung 260 tlun an thi tiah ramkhel thu ruangah thawngtlatu pawl hnen ih bawmnak petu pawl kom AAPP cun ca an suah. AAPP pawl ih an hminsinmi sungah cun 2025 kum January thla ni 1 ihsin October ni 31 sun tiangah ralhrang le an kuthnuai pawl ih dan buarternak, minung ruahnak keng nawn loin an cangvaihnak le dik lo zet ih mipi an thahnak ruangah kum 18 hnuailam nunau minung 123 le mipa minung 139, zate kom minung 262 an thi. Ralhrang pawl ruangih nunnak liamtu hi kum 18 hnuailam nauhak pawl hi an hmin thawn kan nemhnget theimi pawl an si. Nunnak liamtu minung 206 pawl hi ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlak ruangih a thimi pawl an si ih, Sagaing ramṭhen sungah minung 69 in nunnak liamtu tam bik an si. 2025 kum thla 10 sungah ralhrang pawl ih kutthlaknak ruangah Myanmar ram pumpi huap ih kum 65 tlun nunnak liamtu nunau minung 49 le mipa minung 57, zate kom minung 106 an thi. Ralhrang kutthlaknak ruangih kum 65 tlun nunnak liamtu pawl hi an hmin thawn kan nemhnget theimi pawl an si. Kum 65 tlun nunnak liamtu sungah minung 65 pawl hi ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ruangah nunnak liamtu pawl an si. Makui ramṭhen sungah minung 30 thi in nunnak liamtu a tam biknak an si. 2021 kum February thla ni 1 sun ralhrang pawl in hramhram in thuneihnak an rak lak ihsin 2025 kum November ni 7 sun tiangah ralhrang kawngsil le an kuthnuai ih ralthuam kai pawl ruangah rampi zalennak hrang ruat in dothlengnak sual caan sungih nunnak liamtu, democracy ngah theinak hrangih cangvaihnak tuahtu telin tualsung mipi minung 7446 an um zo, tiah ramkhel thu ruangah thawngthlatu pawl hnenih bomnak petu pawl kom AAPP cun an hminsinmi sungah an langter. Sagaing ramṭhen ah ralhrang in mino 13 an kai. Sagaing ramṭhen Kambalu peng sungih ummi Suibu le Myitkyina zin ah ralhrang ralkap pawl cun khualtlawngtu mino 13 cu ralkap ṭuan dingah pawṭa suai in an kaih thu Kambalu District Battalion 4 ih thuphuangtu in a sim. November ni 3 sun ah Salingyi peng in Myitkyina lam ih a suakmi khualtlawng phung mawṭaw pahnih cu Kambalu peng Suibu le Myitkyina Beuha zin, Zikung le Malelan sungah ralhrang ralkap pawl in an colter ih an cek. Cuih hnuah khualtlawngtu pawl hnen ihsin hramhram in tangka an dil lawng si loin khualtlawngtu mino 13 khal mawṭaw par in an dirhthlak hai ih ralkap ṭuanter dingah an kai. November thla ni 4 sun hnuah ralhrang pawl ih an kaihmi khualtlawngtu mino 13 pawl cu Kambalu khuapi ih ummi ralhrang kawngsil ih Tank Battalion 6006 ah an kuat thu theih a si. Hi mino pawl hi khuitawk khuami, khuitawk hmunrammi an si ti felfai in theih a si hrih lo. Mipi pawl dinhmun in khualtlawn suhso tikah ralring zet ih um a ṭul tiah Kambalu District number 4 ralkap ih thuphuangtu in a sim. Kambalu peng sungah Suibu le Myitkyina Beuha zin ah ralhrang pawl cun khualtlawng mipi hnen ihsin siahlaknak, nunau pawl pawngsualnak, sualsuah in tualthahnak pawl hi tu le tu an tuah ruangah mipi lam in khualtlawn tikah fimkhur zet ih feh cio dingah Kambalu District Battalion 4 in ralrinnak an pe. Ralhrang ralkap pawl hin tui November thla lai ah ralkap ṭuan a ṭum 19nak an ong thlang ding ih cuih hrangah Yangon, Mandalay telin khuapi dangdang pawl le ram pumpi ih chiakkep pawl ah mino pawl hramhram in kaihkhihnak an tuah, tiah zingzoitu pawl cun an sim. Cuvekin Sagaing ramṭhen Wetlet peng ah khuakhat hnu khuakhat ih ral hmainawktu ralhrang pawl cun zarhkhat sungah khua pasarih ih mipi inn urkang in an siatsuahsakmi ah inn 100 tlun a kangral, tiah hmunram thuthang hrampi pawl in an sim. November ni 1 sun ihsin ni 7 tiangah Wetlet peng Kadu khua, Muci khua, Ṭhungbu khua, Yuataw Kung, Tama Kung, Tada U khua le Mintaw khua pawl cu ralhrang pawl in an luhcilh hnuah mipi inn pawl an urkang. Ralhrang ralkap pawl hin khuate pawl ah umhmun khuar in nitin pehzom rori in mipi inn pawl mei ur in an siatsuah ruangah inn kang zat hi a cakcin sim theih a si hrih lo. Kan theihfelmi cu mipum tam zet 10000 tlun ral an tlan. Dothlengnak tuahtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in Yuataci sakhan an lak lai ah kanmah lam tlaksamnak ruangah kan rak lak thei lomi a si. Curuangah anmah lam in thazaang an bet aw ih hmunram thianfainak an tuah. Curuangah khuasung ih mipi inn pawl an urkang tin kan ruat. Tufang ah khua 18 ih mipi pawl ral an tlan, tiah Wetlet Information Network ih ṭuanvo neitu in a sim. Wetlet peng nitlak dunglam ih ummi Yuataci khua cu Sagaing hrambun ṭam ah 33 ihsin raldo bawmtu ding pawl vanzam pahnih thawn a liamcia October thla ni 26 sun ah minung thazaang Ralthuam le ai-in pawl an bet hnuah ralhrang pawl cun khuakhat hnu khuakhat hlehkai ih ralhmai nawr in mei urnak le tualthahnak pawl an tuah. November ni 7 zinglam nazi 9 hrawng khalah thazaang 20 hrawng telmi ralhrang ralkap pawl cun Kadu khua le Manja Udung khua cu ralthuam fate pawl kap phat in an luhcilh ih mipi inn pawl an urkang tiin an sim. Cuvek in Wetlet peng nisuahlam Mindaw khua khalah mizan sun ah ralhrang thazaang 100 tlun cun tualsung mipi umnak inn urkang in ralhmai an sial ruangah Yuataci, Ṭhungbu, Tada-u, Tamakung, Yuadawkung, Utikung, Phuk-ukung, Jikanṭawng khua, Jikanhmiau khua, Hlahtaw, Hle-ucikung, Hnancikung, Suita, Yimmataw, Kukusuh, Ngapiautaw, Takangtawng, Kadu tiin khua 18 ih mipi 10,000 tlun pawl khal ral an tlan tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. A liamcia November ni 3 sun khalah Kaumadi khua ih minung 40 tlun cu ralphaw ih hman dingah an kai ih tuihsun ni tiang an thlah hrih lo tiah Wetlet Information Network ṭuanvo neitu cun a sim. November ni 7 sun ih ralhrang thi zat. Myanmar ram pumpi huap ah November ni 7 sun ih thuhla kan don dan ah ralhrang sungtel minung 100 thi in mipi ralkap minung pahnih in ram le miphun hrangah an nunnak an pe tiah People's Defence Force in thu an suahmi le an simmi pawl in kan thei. Yangon Khatit lam in nitin ralkap thimi cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl ih an thusuahmi le an simmi pawl komkham in kan langtermi a si ih leilam dinhmun ah a tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va cakfel in kan nemhnget thei lo ti kan lo theihter duh. November ni 7 sun lawngah Kayin ramkulh Kawkareik khuapi ah ralhrang ralkap minung 45 an thi. Chin ramkulh Tidim peng ah ralhrang ralkap minung 40 an thi. Makui ramṭhen Kanmah peng ah ralhrang ralkap pasarih thi in dothlengnak tuahtu mipi ralkap pahnih in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Sakai ramṭhen Butalin peng ah ralhrang ralkap minung paruk an thi. Sakai ramṭhen Chawng U peng ah ralhrang ralkap minung pahnih an thi. Zate kom in ralhrang ralkap minung 100 thi in dothlengnak tuahtu mipi ralkap pahnih in ram le miphun hrangah nunnak an pe tiah Yangon Khatit Media in an tarlang. Thailand in Myanmar mi 47 ralhrang hnenah an kuat. Thailand ram sungah thuhla phunphun ruangih kaihkhih tongtu le hremnak pe in an biakhiahmi zat an khum hnu an thlahsalmi Myanmar hnaṭuan minung 47 pawl cu November ni 5 sun ah Thailand thuneitu pawl in Myanmar ralhrang hnenah an kuat tiah Thailand ram Yangon Immigration hmunpi cu November ni 7 sun ah thusuah an tuah. Thailand ram sung ṭuanvo neitu pawl cun Myanmar hnaṭuan mipa minung 33, nunau minung 14, zate kom minung 47 pawl cu Myanmar ralhrang kut sung ih an kuat vekin tuvek ih Myanmar ram sung kuat tlung an tonnak hi 2025 kum sungah a ṭum 13nak a si. Thailand ram sung ṭuanvo neitu pawl cun 2025 kum sung lawngah Myanmar hnaṭuan minung 1807 pawl an kuat tlung zo. Myanmar ram sung ih kuat tlung tong hremnak an pek ṭheh zomi Myanmar hnaṭuantu pawl cu ralhrang pawl cun loh thei loin ralhrang ṭuan dingah an kai tiah Thailand ram sung ih thleng Myanmar hnaṭuantu pawl hnen ih bomnak petu pakhat cun a sim. Anih cun Yangon lam ihsin kuat tlung tong kum 18 ihsin kum 30 karlak mino hmuahhmuah mai suahsemnak inn ih thleng an um lo. Ralhrang pawl cun vei le khat ah an kai ih training an pek hnuah ralthuam meithal an kaihter. Hi pawl hi kan hnen ih thleng hminsinnak kan tuahmi le an innsang pawl hnen ihsin kan theihmi pawl an si. Thailand ram pawl in Myanmar mino tampi an kai ih cuih mino an kaihmi pawl cu ralhrang council pawl ih rawl ah an cang. Ram hnih karlak ah hnaṭuan tlangnak a um hrimhrim ding tiah Thailand ram sung ih thleng Myanmar hnaṭuantu pawl hnen ih bomnak petu pawl kom sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Thailand ram ihsin Myanmar ram sung ih kuat tlung tong Myanmar hnaṭuantu sungah kum kim cia zotu a si lo len ralhrang ṭuan thei cin mino pawl cu ralhrang pawl in ralkap training tlawng ih an kuat cih vekin ralhrang ṭuan duh lotu pawl an innsang pawl hnenah tangka tampi thawn an tlenter sal tiah kan thei tin a hmun ih umtu mipi pawl cun an sim. October ni 9 sun khalah Thailand ram sung ih kaihkhih tong Myanmar rammi minung 90 pawl cu Yangon siahlaknak hmunpi ihsin Kawhtawng lamah an kuat tiah ramri thu ih zingzoinak tuahtu pawl cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.